Tyson. Mi número 800. ¿Cuánto trajiste la palabra? ¿Qué revelación y fue comprar? ¿Qué compro? ¿Queso rallado? ¿Cuánto vale rallado? ¿Cuánto? 150 y 200. 150. 200. 150. Pero no va a alcanzar. Cállate la boca. Sale, otra vez. sale, estoy jugando Sony y me apareció en una cuadra. Una femia.
guerra, no sé, me tengo que esconder y dar tiro en la cabeza. Bueno. Me llevo como 6 tiros en la cabeza, mira acá. Mira, acá, 6 tiros en la cabeza. Y vivos son 22 que... Agarro una vida. Con la pistolita no estoy matando a todos. Mira, Nahuel. Mira. Nahuel, mira. Con la pistolita. Mata así con cosas en guerra y mira yo. Oh, ahí. Pues matando a mí. Oh, no estoy matando a pistolita. Ahora voy a usar la metida ese teléfono. A nosotros juntitos al mismo tiempo. Mira, güey. Quedan gatos. ¡Sale! ¿Qué? Me matan a cuadra juntitas. ¿Sí? Que soy un pro. ¿Quieres que te haya un problema? What the fuck, man? What the fuck? Dale. ¿Qué más? ¿Cómo sale? ¿Qué compro para tomar? No, jugo no. Ay, sí. ¡Escuché! Ah. ¿Qué? Pórtate bien. Ahí le hago una salsita ahí. No, no quiero la sopa yo. ¿Qué querés vos? No quiero sopa. ¿Qué más? Tráete una manada de naranja. Ma, mira. 17 tiros en la cabeza voy dando. Porque eso manejo y eso no me venzo. Y doy tiro, amiga. Piensa que sos un manco como Nahuel. Voy ganando los 5.
Ma, mira. Ma, mira. Mira, mira. Mira. Toma. Le partí una jeta para que le pete. Hostia, me van a partir una jeta. ¡Gané! ¡Gané! ¡La wea! ¡Va, gané! Lo mató todos juntitos nosotros. Sí. Tío. A ver, te maté. Gracias. No quiero. Sí, soy otro. Tiene toda mi pierna, hermano. Ah. Dios. Me duele las piernas. No, déjalo pasar.